crew, take a seat for landing, please. Gestir, þeir eru velkomin til Keflavíkur. Hér er klukkan 11:20 og öryggisstika vegna byggja ykkur að segja með sætisbandi. Spennt hafði mjög höfðstæðar stafnveg og slökkt hefur verið á sætisbandi ljósinu. Við meinum ykkur að átaka allan handfarangum með ykkur til gangi frá borði og passi vel að skilja ekki eigur ykkur eftir í sætisössunum. Bara varlega þá fyrir farangushólfin þessu farangur gæti að færst til. Fyrir höndvá er og ánarnar þá taka ykkur ánægilega samfynd og vona að þið notið plussins með okkur. Kom langar að beða þá farþega sem sitja í öftustu 10 sætaröðunum að halda kyrru fyrir sætunum þangað til við höfum fengið læknisaðstoð borð. Takk kærlega fyrir og eigið góðan dag. Dear guest, welcome to Keflavík, Iceland. The local time is 20 minutes past 11 o'clock.